Meghalaya ahoi along ajo anerlo thengpi kanghu hangjo hanghai aphi ta forest asaikhi atum mek jangklip. NH 36 atovar along sangti chojorchot atum tovar kaselam hithi irui kepleng. Langlongchor Karbi Anglong Autonomous Council entry tax gate pareng asonte mesenji. Kardom, pini Prime Time birta along pen neli Sami Jili Hansepi. Non birta angton pen arju-ik tha. Thengpi thengphrang kilirseng kelang pen ajok Karbi Anglong alongroi aphan kilirseng alongroi pusi hokponbomlo. Bonta bangso kilirseng alongroi non chot kali, mo mo ta bangso kilirseng kapadoji aphan thengpi thengphrang kalana abang kenangsot binong. Bonta lahai angtut kevang prek ke kopi angtutlo nanglitum chini ma, Karbi Anglong Live kelang arat atum? Lake habit haram along kevang dong lapen thengpi ningjoino athengpi angtut putong nanglitum kamatha ma? Bonta lake kali. Lake Karbi Anglong lapen Meghalaya ahoi Langhemphi, Rongpangbong, Nongjrong, Tapat, Mokoiram malom kelang alon kedo kilirseng pen athengjangthu athengpi angtutsi sompreklo. Lapu-an kilirseng alon kedopi thengjangthu athengpi forest asaikhi kelangdun kave ajok sampredangsi thekponlonglo. Ahok, Hamren Central Range kaparlo Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi along ajo pupe, anerlo pupe, agari gari thengpi kanghu pachejengtoi aphi ta forest saikhi atum kethekdunlong kave abangke manghumeme alam binong. Halabangso alongroi thengpi thengphrang kelang chariji aphansi Ranger Longkam Teron aphan arpu pekponlo. Bonta Ranger Teron arpu dengdet pen ajo anerlo thengpi kanghu agari jengron aphi ta forest asaikhi atum amek kejangdun klip ajok Karbi Anglong athengpi abangke agari gari Meghalaya ahin dambomlo. Lapuson athengpi kanghu agari anerlo ang angpi ta kepon longlok abangke Ranger lapen forest saiphu kechokche lapen kacherapdun dokok tahai pusi kethekdunlong arat atum pen ningjepon rinti. Lasi Hamren Central Range along prapjin pen Ranger larponpe pulote Karbi Anglong athengjangthu arong kevirdetji aphan abangke ningkan isi ta nangnelo. Lasi lapuson sai keche halabangso ahavar along thengjangthu arong keraikom pameji aphan Karbi Anglong Autonomous Council Forest asaikham kelana arpu kedo abang setame kelang charidun kenangsot. Kali pulote kilirseng a-Karbi Anglong athengpi kepavirdetji aphan ke derdelo. Langhemphi pen Birsing Tisso, Karbi Anglong Live. Duarbagori constituency arlo Dolamara ahavar along kejui kelang adim lapen kelang mesen Diplu Sopo alangsun kimi kelong. Duarbagori constituency angkang Dolamara ahavar along kedamtang ningkan 2019 ahut Kaipholangso alangsun lapen kejui kelang adim klangdet pen aphi puthot Dolamara ahithi pen kahelo kilometer 15 Sarthe Phangcho arong adung along kelang mesen kejui kelang adim lapen Diplu Sopo alangsun kimi klangthu. Diplu So alangsun lapen kejui kelang adim Karbi Anglong Autonomous Council Tourism asaikam atum pen kapachingthurponji aphan ardi pipon asonte halabangso ahavar kedo keduk kelak arat atum setame penang an kenangsot avarsai longdunji. Lasi Dolamara ahithi pen Diplu So Sarthe Phangcho arong an prapjin pen kemesen kacheleng atovar avarsai pipon asonte lo kacharli osomar atum pen chenglok parok jangphong, kove lapen kaprek kaprek athe sere thekumbong asai katiki arat atum setame chojor cholan avarsai mesen pen longponpo. Diplu So alangsun kelang-i meme lake labangso alangroi lapen alangsun along arlong chechaphet si kelang alir alon thekponlongji. Labangso alangsun kapachingthurponji aphan pura kedamtang ningkan 2019 ahut ta Dolamara Forest Range a-Ranger Proholad Kro japon linsi Biodiversity Management Committee atum pen humri damsi kelang chari padodamlo puta birta longdun. Concern authority atum aphan kachiningri lahenlo, ladak mesen isi tourist spot lapu anat ke Dolamara ta town declare lo, lapu anat ke Dolamara pen kilometer 5-6 bak si dopo, kehelo ke kali. Lasi la town ke declare laso alamthe pen pachingthur pulote mesenpo. Dolamara pen Arjison Rongphar, Karbi Anglong Live. Non malomso Dihin amo aphan birta ingtonpon-ik sinang. Dihin amo aphi puthot birta arjupon thik lonang. Bang throksi sangti chojor atum chelangsi NH 36 atovar kaheno parpek adim along jongjung akhi adat pen arlong sangti kethok asai kedeng hithi iroi kepleng. NH 36 kacheleng atovar jasemet Manja pen Dillai kevor ponput Lahorijan adak tovar henopek puke maduta chinihurlo. Bonta labangso atovar prapjin pen kaselam kapatangji aphan kamatha mate ardi kipidun abang kavedet ajok gari motor cheleng mechit anke donangji pu mathasi ning keme parpek bang throksi sangti chojor chot ajirpo atum chirung chirek pen tovar kaheno parpek ajo alanglitum amethang sangti arlong kachojor atruck pensi sangti arlong kethok pangchengponlo. Rat apharman matha pen NH 36 atovar kevak along an sangti arlong kethok bang throksi ajirpo angbong pen Bikrom Terang pherangke athengno kachethan atengke alanglitum ajo phirlo sitame sangsepin pen kedam kevang arat atum gari motor anke cheleng unchit nangji pu mathaponsi pini Jakhong niphai kethom arni anke labangso atovar kaheno kaselam hithi iroi an plengtanglo. Alanglitum tovar kaselam pen ajok non malom ke Manja pen Lahorijan adak gari kachingthang lok pu avelo. Lasi labangso atovar kaselam kapachoklimji aphan nelitum det ke un-edetji apotsi arpu kedo thikadar atum lapen Karbi Anglong Autonomous Council penta kacherap cheto nangkipidunji aphansi tovar cholangdinglo pusi Terang asangho pen kachiningri padopon. Nelitum an abang ke laso atovar klemlo. Penang an arlong thoklo. Lasi nelitum ning chethe pen abang ke akam abang nelitum mena jongjung pen la-an klem nang lapen la-an apoisa pen le choklem nang lapu-an ke nelitum ta jakong ave. Tame nelitum abang ke itum le pangchenglo pulote inut bak nangcherapdun abang doji. Lapen ini ta kethe keding atum ta dokok apot, CEM, EM ta dokok apot. Latum sitame aning kangsam pen nangpidun abang doji bo. Pusi nelitum abang akam pangchengpinlo. Aho, akam abang ke nelitum lake keklem nangji arat ke kali. Athe lake National Highway pina. Sorkar atovar. Bang sorkar si keklemji meheno sitame. Nelitum le keklemji atum ke kali. Sitame kechelat ke ilitum pina, nanglitum pina, sob ta lasi, laso atovar si gari kethe pen gari so pen danglok, cycle porjonto lasi chehelatlo. Lasi arni pen ke chehelat un-e pin gari motor sitame la heavy load kevang atum abang phasi chokpo anparke ladak lo ko-an agari sitame ladak si phasidun la bateng. Ihum humni kephasi longsi. Ke cholangpiklo tovar ke inut bak vang abang doji ma ba inut bak mene phone phan pen sitame nangthu check si. Mene jangthu jangtha pharman nang-ennoi ho pu sitame nangthu abang doji ma pu anta. Neli chonghongpiklo. Pini an nerkep an sitame laso ning kethe pensi klembomlo je inut bak nangrap abang doji mene. Non amat alanglitum keklem kedam bom apor ahut maduta kacherap cheto kipidun abang kavedet ajok keklem kedam penang an kasiksak do puta Terang asangho pen pherangke aphan nangpachinidun. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi Langlongchor along ningkan ingkoi aphrang pen kaselampon Karbi Anglong Autonomous Council entry tax gate keton kelang atum kavedet ajok chonghu chonghi atum aning hang aling Karbi Anglong athengpi keroipon. Kedamtang ningkan ingkoi aphrang Karbi Anglong District pen Meghalaya ahoi Langlongchor pu adim along Karbi Anglong Autonomous Council ingnam raikom asaikam atum pen midu kerung adonri mate entry tax gate kethirthip aphan mesen pen kaselam patangponlo. Langlongchor along Karbi Anglong Autonomous Council pen entry tax gate kaselampon nangkok. Pini prime time birta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kardom.